TTAADC chongmari gana rwk gana rwk abo hai kheno Tripura hasteo bo tongnani belai kheno kiri koro wnglaijak. Tamoni hinkhe Killa Bagma TTAADC constituency o samung sitra tangnairok bai Tipra Motha khlaio hwnwi nogo nogo thangwi yak bai swnamjak bum khitarjakha tei podre pod khai rod pathor bai khitarwi abo hai khlaino duita jagao bum khitarjakha, kaisa Khumpuilwngo tei kaisa Atharo Bwlao. Paithago amchaini police phaiwi a bum swnamjak khitarjakno khochai twlangkha police. Sir, lamsogo sir. Swngmung khe omono miya je Khoipulung kami o kaisa kotorma gotona gotei thangmani, nokhla bo bum khitharjakmani. Abo nirok phaimani pore nirok bomo hai nuk phaikha kisa lukurokno sagadi sir. Tini phungo 9ta rogo kaisa thani phone soikha je Purbo Khopilung Durgamoni Jamatia ni nogo nokhlao kaisa bum hai kaisa khwtwng bai rapjak, abo hai kaisa kwlaijak mano hwnwi. Yo, abo mama pore ang tartari no o je jaga bukuni nogo, Durgamoni nogo ang phai sobaikha ani force police tubui. Erpore phai nukphaikha abo nokhlao kaisa khwtwng bai rapjak, abo suspected to be bum ta, abo hai kaisa nukphaikha. Erpore hwnkhe chwng abono cordon khai tongkha, cordon khaima pore bomb squad abo hairok chwng tubui, obono chwng tabuk chaitugwi tongo. Obono chwng tamo khlai mano, abo chwng tabuk as per order chwng obono chwng karwai khlainai. Sir, hwnkhe tabuk nwng bum nuk phaimani khe bomo hai ma uansuk abo swnammani de na original de abo bomo hai nuk phaikha sir? Obo to khwtwng bai rakjak, rakjak. Obo to mone khaio, abo yak bai no swnam kana hinwi khwtwng bai rakjak, rakjak tabuk. Bo jodi per kha hwnkhe sir, mane khoti rok bwswk jora twi wngkha mano? Abo to ang uansuk sasukmai abo khwtwng bai rapjak ba, abo per kha khe tamo sasuk sasukmai abo bahai tamo wngno. Bo PS ni sir? Ang khai Killa police station ni. Sir, nini swnamung? Ani bumung khe Inspector Bikash Debbarma, OC Killa PS. Sir, hwnkhe o je gotona miya phuru jeta wng thangmani, abo nwng bokhro inform khaihojakmani? Abo tini phungo 9ta rok, phungni 9ta tamoni jorao ang norok information phaikha ta. Hwnkhe oroni nukhungni borok eba malik rok bai nwng salai de naikha ba bo themrang rok mahai samung hamya tang phaikha, abo rok le nukhung borok bai nwng salai de naikha? Nukhungni borok bai sai nailaikha, haiphano borok to horo thujak, khe borok tini phung ai se bono nokhlao kwlaijak mano. Haiphano borok no ang swng naikha, haiphano borok sao, borok kunu abo hai kunu saimanya. Khe gotna khe abo kokmani, mane oro khitharjakmani khe horni bo time rogo wngkha na anumanik sir? Abo anumanik ang bo sasukmaya, haiphano tini phungo je nokni nokphang, bo to saka je phungni 6:45 digi thuan bwchaui bo nokhla pharnani tiyar wng tongphuru, aphuru bo kaisa kwlaijak, obo hai khwtwng bai rajak, abo hai nukha ang sao. Mane phaiwi, mane mungsa kunu khoti rok wngliya de? Emni tasu jora to kunu wngya, tasu jora to area peaceful no. Chwng abono further teibo area patrolling choli tongo. Tei chini mobile bo tongo. Chwng area jate peaceful tongna bagwi abono chwng lukurokno ani torof theke bono bai kok salaikha jate area o khakchangma, santi tongna bagwi jotono kok koi. Okay, hambai sir. Tiyari Thaduk media rokno belai hambai. Nirokno ma riphungmani karon khe hai, hothat sa tini phungo ang chwrai lekha phwrwngbai kaiwi bachamani, bachaui nokhla de pharno hinwi naimani. O jorao prai somoi hinkhe 6:45 theke 7ta rok baje khwna. O somoio nokhla phan hinkhe ani mokol kwlaikha. Mokol kwlaiwi nai naimani twma hwnkhe nai naimani kaisa bom khe nukha. Hwnkhe haini bagwino o bomno nugwino ang tabok nirok media person no bo ma salaha. Tei ani kami protibesi jara tongnai ba ani nokni protibesi jara tongnai jotto lukurokno ang rihorwi ma phunugo. Hwnkhe nini bui bai sotruta rok de tong? Sotruta hwnkhe to ani to, ang to koi bai ma walaimani to kwrwi. Hwnkhe walaimani kwrwi nino ang to aswk kebono no kono khlaikha, ano omo hai khlai rok ang kebono no doubt khaimaliya wng tongkha. Nini sinimung? Ani sinimung khe, ani bumung khe Durgamoni Jamatia, Khumpuilwng Salka kami. Nwng tabok twma party khai tong? Kubui kokno to ang sawani kuno ani abo problem phaijakya. Ang kheno khoroksa Tipra Motha no khlai tongo. Tipra Mothani nwng kunu aswk thairok de tong? Ani Tipra Mothani to ani kuno eto boro dhoroner post rok kwrwi, just regional rogo no haino kisa masa chwng himlai tonglaijago aswk. Do hambai. Belai hambai. Khulumkha. Khulumkha. Tini achomsa khaiwi ani nogo, nokhlao kaisa yak bai swnamjak pernaijak manwi. Chini ani jibono ang omono first nukho, o elaka o omo hai khe bo goteya kho. Dirghodin CPM, Congress je rajyo o sason cholaimani o amolo bo omo hai khe chini o Khumpuilwng VC o omo hai waisa ba ghotona rok wngya kho. Tabuk recently jebabe chini omo hai o chini elaka o poribesh no nosto khainani bagwi jebabe chini somaj, chini kaham tongmung chamung, chini omo hai khe kaham khe poribesh tongmani no nosto khainani bagwi omo hai khe hothat je rwphaimani, obono belai khe ang ani pokho theke ang ninda janago. Omo hai tini ani nogo wngkha, bobishoto alkao wngwi mano. Hani bagwi bono chwng somaj chetona ma tonglainai. Election phaio thango, jotono wngo, joto janija supporter rwlaiano. Kintu omo hai hinkhe chini somaj o chwng belai khe haya uansukmung ba chwng tong kwchang boyar tonglainani tonglai maya wngnai. Hani bagwino buini chukli o kwlai yang twi khaiwi jotono no ahobban khaiwi chwng chini o elaka no tong kwchang bai bojai narwknani bagwi, tong kwchang tonglainani bagwi chini jotono kha baksa khaiwi bwskang agogwi chini je themrang rokno chwng naisomwi tongnani bagwi jotono no ang koimung janago. Nini sinimung? Ang khoroksa ekjon sadharon borok ja. Ang bubagrano no hamjago. Chini kusung kusung chini o hao raja chai thangnaini bongso, bono ang supporter khai tongjago. Ani kuno kuchuk level rogo aswk pod to kwrwi, haiphano aro ang khoroksa Kila block ni wngwi Tipra Mothani block member khe tongjakmani. Ang jeja samung kaham hinkhe somajo bo kaham no hinkhe ang samung khaio. Party o bo je kaham o hinkhe ang o jaga no samung khaio. Nini mung? Ani bumung Gorango Jamatia. Hambai.